Sahabat kecil, saya tidak hanya bisa menceritakan dongeng, menyanyikan lagu-lagu, dan saya juga tahu banyak pengetahuan yang Anda tidak tahu. Nah, ini mainan Talking Tomcat yang dapat meniru kita ngomong ya guys. Jadi kalau kita bicara apa, dia ikut seperti ini guys. Saya bisa meniru suara perkataan kamu. Saya bisa meniru suara perkataan kamu. Nah, jangan ikutin saya ngomong ya. Nah, jangan ikutin saya ngomong ya. Nah, selain itu, mainan ini juga ada suara efek-efeknya. Teman-teman cukup sentuh di bagian kaki atau bagian perut atau bagian telinga. Dan di bagian telinga sisi sini, dia ada dongeng-dongeng, cerita-cerita. Jadi ini dapat mengajarkan anak-anak mengetahui cerita dongeng ya guys. Jadi dia banyak banget cerita dongengnya. Dan di sisi satunya lagi, ini telinga dapat mengeluarkan musik-musik melodi lagu-lagu anak-anak ya guys. Jadi ini cocok banget buat hadiah buat si kecil kesayangan. Ayo, ayo, angsa bertelur emas. Suatu ketika, seorang malaikat Nah, lagi ada promo di keranjang kiri bawah, stoknya terbatas. Yuk, sayang anak.